Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Ziye zisanda iziganeko zokufunyanwa kwemizimba yabantu usuku nosuku kummandla wase-Albany eMpuma Koloni. Qaphela, eli nqaku lilandelayo linobuzaza kakhulu ulumke. Sifumene imbalelwano kubahlali base-Alwal North kwiphondo leMpuma Koloni malunga neziganeko ezahlukeneyo zabantu abafunyanwa besolekile betyhuthulwe namalungu omzimba. Isiganeko sakutshanje sesentwazana eneminyaka eli-13 ubudala nebekufuniswa ngayo kwiveki ephelileyo. Izolo abahlali bathi ifunyenwe ibulewe ityhuthulwe amalungu omzimba. Umhlali wenye zeelokishi zase-Albany nodade wabo wabulawa waze wanqunyulwa intloko usibalisele ngentlungu abaphila phantsi kwayo. Le nto bhuti iqale kumfana walapha elokishini kuthi, ilokishi yaseBhekela. Yangumfana obulewe emkhukhwini ngaphakathi, wanqunyulwe intamo le, wasikwa intamo, wakhutshwa amehlo. Yayiloo nto kwazama uphandwa loo nto, akafumaneka mntu. Kwalandela kwiveki elandelayo yangumfana ebesuka ethaveni naye olingana nalowa, wafunyanwa epepeke ischool bag sakhe exhonyiwe. Ndabona bebemxhomile ke baphinde bamkhulula bamjula kwindawo engasemlanjeni. Wafunyanwa ngabantu bebeklina balapha esitratweni kwa-CWP. Sathi sisajonge leyo yazoba ngomnye kuthiwa unqumlelwe endlini ke yena ke yangathi ngabantu ingathi yifemeli bezoqonda into ezithile. Then bancokola nalo mntu qha bakwazi umbulala kuba ehleli nomnye umntu. Baske bathuma lo mntu ahleli naye uba makayothenga idrinki. Laa mntu xa ebuyayo esithi uzisa idrinki, naba bantu bephuma ngemoto bebaleka. Lo mntu lowo ke asikava mntu kuthiwa ubanjiwe naye unqunyulelwe endlini. Lo wasedakeni naye ulandele emva kwabo ke. Sava kusithiwa lo wasedakeni ukrwitshiwe, ujulwe kolo daka. Asazi ke yena ke kwenzeke ntoni. Yazoba yile yomntana ke ngoku. Le yomntana ke yona ke ilandele emva kwezi zabafana bebonke, ibingabafana. Kananjalo lo mhlali ukwabalise ukuba lo mkhuba wenziwa ngabo bafaka abantu kumasingcwabisane bengenalwazi, ze bathumele oonontwayibonwa ukuba bayokubabulala ukuze bafake ibango kumasingcwabisane. Umntu owayesuspekthwa ngelaa xesha kakubulewe usister wam, kwasuspekthwa umntu owayenguPhumla waseVergenoeg apha eAlwal North. Kwafumaniseka uba uPhumla lo nguye lo wayesenza le nto yokunqumla intamo abantu, because yena wayefumana i-100,000 kumasingcwabane wakhe. So wayesenza elo phulo ke lokuthi makahambe enantuke ethenga abatsotsi uba mabanqumle abantu imiqala ukwenzela azofumana i-100,000. Okay, uPhumla wafumaneka kanye emva koba kugqitywa ubulawa lo wasekhaya, ebulawa kunye kule list yaba bantu bakhe. Lo ke wasekhaya umntu yena zange afumaneke uba ngubani, but thina siyamazi. Sibangazama uthetha nama-detective asixelela ngobungqina obungaphelelanga, thina sinabo ubungqina. Siyamazi uba ubulewe ngubani kuba ebesebenzisana noPhumla lowo. So uPhumla yena wabanjwa, kwafumaniseka uba nyhani naxa betshekisha bonke ubungqina buphelele nguye lubulala ifemeli yakhe. Ongengofemeli wakhe ombulele njengalo wethu ngulo wasekhaya, ombulele njengalo wabo ngulo wasekhaya kuba esebenzisene nomntu oyifemeli nathi. So wangenelela kwibhizinisi yakhe yokubulala abantu, wabe ke ngoku nalo wasekhaya ubulawa ngolaa hlobo. So thina into esisuspekthayo ngoku yile yoba kungenzeka uba uPhumla lo usasebenzisana nabantu abangaphandle okanye ushiye iqela lakhe njengoba ebanjwe yedwa kuba akafuni uthetha. Nangoko ama-detective kulaa veki ephelileyo ebeke eza kum ezofuna ezinye ii-details ngalo wasekhaya besithi bafuna utshekisha because nalo wasekhaya uyingozi.
baninzi naye abantu seke babulela, abanye babulela ngetyhefu, abanye babulala ngolo hlobo lwakhe loba makathumela abantu uba makababulala azokwazi ufumana le 100,000. So thina sayikhupha iripoti esinayo uba lo mntu wafaka lo wasekhaya kwamasingcwabane. Xa igqiba umfaka kwamasingcwabane wafumana loo mali wasinika i-5,000 thina uba encedisana nathi ngomngcwabo, but wayengasixelelanga uba umfake kumasingcwabane. Sathi sicela basivulele loo khesi uba kutheni mfake kumasingcwabane engasixelelanga, and umntana sekhaya wafa ebizwa nguye, kanti umenzeli iyelenqe loba makamgalelele into, awugqibileyo bahambe bayomxhela bayomjula kuloo ndawo bamjula kuyo, wavela ke samngcwaba. So akakabanjwa lwasekhaya, kumane kusithiwa kuzawubuzwa kulwasetrongweni uba bebesebenzisana njani. Obu ke ubungqina sibanike bona kucacile ke uba abusebenzi. Amapolisa kule nyewe kuthiwa sacothoza ukubamba abenzi besi sehlo.